Инал Кәарҷиа итәуп ҳәа изну аамҭа иаражәхьоу зыбӷьыцқәа ҩежьхахьоу аизга «Алахьынҵа» иамоуп ибеиоу аҭоурых. Уи ахы ыҵнахуеит аибашьра ҟалаанӡатәи аамҭақәа рзы. Усҟан акомпозитор, амелодист, арҵаҩы Оҭар Хәынҵариа иахь арҿиаратә центр аҟнытә аҳәара ҟарҵеит аԥсуа милаҭқәа шаратә музыка еидызкыло аизга еиқәиршәарц. Аибашьра аныҟала, зегь ҳадокументациа зегь былит, ҳәарас иаҭахузеи. Абри даара ҳгәы иалан, ҳшымгәыӷӡоз аибашьра ашьҭахь сыҷкәын иархив шеимдоз исԥыхьашәеит, абри иара иаҳҭахьаз ҳамҭас автор ииҭахьаз, шәахәаԥш, инапҩыра ануп абра инапала ианиҵаз. Нури Кәарҷиа иԥа Инал аибашьра ашьҭахь дҭахеит машәырла. Арԥыс дышқәыԥшыз акәашара дазҟазан. Ансамбль «Кавказ» аҟны ахкы анагӡаҩыс дыҟан. Ҳнапаҿы иаҳку аизга Оҭар Хәынҵариа иусумҭақәа иреиуазаарын, иара Инал ҳамҭас ииҭахьазаарын. Ари баҟа дууп, культуратә хҭыс дууп ҳәа абас иҳаԥхьаӡоит. Иахьа абра имҩаԥысуа ареспубликатә фестиваль-конкурс «Аӡыхь» ҳәа акәашацәа реицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны, абри аицлабраҿы иара иаԥҵамҭақәа акыр ҳаҳараны ҳаҟоуп. Машәыршәа иҟалаз аусумҭа аԥшаара анашана иаҩызахеит, амилаҭ культуразы ишьаҭамырӡгахеит. Иара иџьабаа рацәоуп. Кавказ аҿы иџьабаа рацәоуп, ҳансамбль аҿы ашәаҳәареи акәашареи иџьабаа рацәоуп, Шьараҭын аҿы иџьабаа рацәоуп, Черкесск иџьабаа рацәоуп, адыгаа рҿы иџьабаа рацәоуп. Зехьынџьара аус ахьымоу зегьы ыҟазаап. Абри ҭзыжьыз ҭоуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Зԥашәи здаци еицыззеиԥшу адыга жәларқәа ркультуратә доуҳагьы еибаркуп. Кәашароума, шәаҳәароума, еицаҳзеиԥшу даараӡа ирацәоуп. Уи зегь зхылҿиаауа агәыбылроуп. Раԥхьаӡа инаргыланы ари аизга аҭыжьра алыршахеит Ҟарачы-Черкесск иҟоу аԥсуа-абаза етнос аҿиаразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла аиҳабы Мураҭ Муков ацхыраара ахьыҟаиҵаз. Когда ты помогаешь своей культуре, ты понимаешь, помимо причастности и привязанности этого всего, да, ты понимаешь, что делаешь эту историю. Не радость ли для народа что-то сделать? Но если ты из этого народа, то для тебя это, ну, вот прям обязанность, как говорится. А на душе это прям вот спокойствие и мир, как говорится. Аԥсны жәлар рыкәашара жәпакы анотақәа знылаз аизга аҭыжьразы адгылара ҟанаҵеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Иазгәаҭатәуп аконгресс аҿы адоуҳатә культура аларҵәара программак аҳасабала ишазнеиуа. Апроект «Амазара» уи зегь хықәкыс ишьҭызхуа акәны иҟоуп. Убри апроект хықәкхадас иамоу адоуҳатә культура иҟоу убри аӡыргара. Иаҳҳәап, ҳара ҳакәашара, ҳашәақәа, ари ҳара ҳҭоурых ҿыц аҿы ари ашәҟәы даараӡа акраҵанакуеит, избанзар, ҳаԥхьаҟа ҳабиԥара, ҳазегьы, ҳара араҟа Аԥсны адагьы адунеи зегьы-зегьы ирбарц азыҳәан ҳара ҳкультура шыԥшӡоу. Хымԥада, аамҭа иаламӡаз, амца иаламблыз Оҭар Хәынҵариа еиқәиршәаз аизга аҩбатәи аԥсҭазаара аиуит. 400 цыра инарзынаԥшуа зхыԥхьаӡара ыҟоу арҭ аизгақәа абалетмеистерцәеи амузыкарҳәаҩцәеи аҵараиурҭақәеи рахь инарышьҭуеит. Ари аизга рнаалоит амырзакани аккордеони рыла амилаҭ кәашаратә музыка азырҳәо. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп ари аизга аҭыҵра ишабзоурахо аԥсуа милаҭ кәашаратә музыка ахы аныҵнахыз ишыҟаз еиԥш ԥсахрада арҳәара. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.